Felly, John Dwi, rheolwr cyfleuster yr adeilad, a dwi'n gyfrifol am rhedeg yr adeilad yn esmwyth o ddydd i ddydd, a mae hwn yn cynnwys mynd yn siŵr fod popeth yn rhedeg yn iawn i'r tenantiaid, i'r staff a hefyd i'r cwmnioedd allanol sydd yn defnyddio yr adeilad a'r holl gyfarpar sydd gyda ni yn yr adeilad. A mae hwnnw hefyd yn cynnwys ystafelloedd cyfarfod, cynhedleddau, labordau, parth arloesi a bioburo a sawl gofod arall sydd gyda ni yn yr adeilad. Wel, y Clwb Arloesi, fel dwi'n deall fod e'n rhywbeth sy'n hybu y iaith Gymraeg mewn busnesau fan hyn yng Nghymru a hefyd mas fan hyn yn Aberystwyth. A mae'n denu bobl i ddysgu Gymraeg ac i siarad yn y Gymraeg a i gwasanaethu popeth yn y Gymraeg os bod nhw'n gallu. Does dim na llawer o bobl sy'n siarad Cymraeg yn y byd gwyddoniaeth. Mae yna rai, ond yn aml iawn mae fe o bobl o dramor yn gweithio yma, bobl o Lloegr yn gweithio yma, a mae dim siwr gymaint o bobl sy'n siarad Gymraeg yn rhugl sydd yn y byd gwyddoniol. Wel, yn sicr i hybu fe i gael y bobl yma sydd yn ddi-Gymraeg i dysgu siarad Cymraeg. Mae hwnnw'n beth bwysig a wrth gwrs dyn ni wedi mynd lawr fan hyn yn Arloesi Aber tro amser yn siarad croesawu bobl bore da. Os hyd yn oed, dyn nhw ddim yn deall Cymraeg a maen nhw'n pigo pethau bach lan o ddydd, bore da a hwyl nawr a croeso ac geiriau bach rhwydd i ddenu bobl mewn a wneud nhw'n teimlo digon cyfforddus. Pan dyn ni'n cynnal y Clwb Arloesi, yn aml iawn, 70% fydd yn cael ei gynnal yn Saesneg, ond dyn ni yn mynd nôl ymlaen hefyd i Gymraeg ynddo fe. I wneud siŵr bod bobl yn teimlo'n gyfforddus pan dyn ni'n trin y peth yma. O ddydd i ddydd yn y gweithle, mae 3 neu 4 o ni yn y gweithle fan hyn, yn y tîm bach sydd gyda ni o dwsin o staff. A pan dyn ni'n gweld Cymro neu Cymraes yn y gweithle, dyn ni'n siarad Cymraeg i'n gilydd. So mae hwnna'n rhywbeth sy'n cadw'r iaith yn byw i ni. Ambell waith mae fe'n troi mewn i bach, beth nhw'n gweud, bach o slang fel Wenglish, mae bach o geiriau Saesneg yn dod mewn, ond dyn ni yn treol cyfathrebu a'n gilydd yn y Gymraeg.